Tulong harong sa syudad nin Masbate nasulo. Investigasyon kan mga otoridad sa pinaggikanan kan kasulo nagpapadagos. Si Rosie Nieva nakatutok. Pasado alas 10 kasubanggi kan magkariribok ang mga residente sa porsyon na ini kan Medina Street, Barangay Kalipay, Masbate City. Sarong-harong kayaan biglang nasulo kung sa inagin padipisilan ang pagpalsok sa kalayo. Hulitay gibos sa kahoy asin may kalumaan na ang nasambitan ng harong, marikas na naglakop ang kalayo hasta sa nadamay na ang sarong boarding house asin pigpaparentahang apartment. Yung mga gamit ko sa school, lahat, hinayaan ko na. Kasi importante sa akin pamangkin ko. Haros naghaloy ni labi sarong oras antes dagos na naideklarang fire out ang lugar. Mayo man ninakulugan sa insidente. Alaga nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad kung ano ang pigikanan kan kalayo. As to kung saan po nagsimula, bali ayon din po ito sa mga na-interview natin kanina ng mga bystanders po dito. Nagsimula daw po yung sunog po dito sa inupahang bahay po ni Sir Ariel Aringgo po. Nagpagirumduman ang BFP sa publiko na pirming mag-ingat nganing malikaya na ang mga insidente ning kasulo. Ini si Rosie Nieva, Balitang Bicolanja.